Pio, mura. Kilala Tayo ko to na, ah. ano tayo na? Kilala ko to Marchit tayo vendor na. na to ah. Gago, oo nga, Pio. Nasa locker pa mga box ko. Ilang minuto pa bago start? 35. Double check, registration, blue. Nagtanong Tayo yung na EXO eh. pinulatak. Ewan natin Full kung attack sasama naman EXO. to. Hindi nyo na siya nag-full attack. Hindi, testing daw niya eh. Galaw agad tayo ha. Okay, ice skate party nyo. Ako matapats. Party ko, likod. Dito, makro ko. Si Samji. Gago ka. Na-ex ko. Boss D, sasali ka party namin. Boss D. Call, daga lang call. Na-ex ko na rin ko ah. Gago. Sige. I-minimize ko lang hayop. Ano para yun? Padrop na lang ako nung sa sulok doon kasi kasuhin ko lang to. Diyan, naka-party leader naman yan. Drop mo na lang dyan sa sulok. Sino pa wala dito? Ito mo. Ako wala dyan. Si ano? Ay, adapan muna tayo. Adapan muna tayong party oh. May magpapahata-kata yan. Sa atin ba, X? Hatak ako. Wala ka, X. Sige, Hatak ako. teka. Sige, ako na, teka. Ako na, hindi nag-team senso. Hayaan natin yung taka. Etong ex attacking ko. Atake mo sa gigolo. Nandito yata. Tara, upper base. Upper base ha, walang bababa ah. Pa-adapt naman ako yung mga walang party. Sila Dexty. Dito sila sa lower lower ka lang. Dito lang, akit lang. Hindi pa Okay sila. na, nakata ko na. Ito na, nagmumove na sila, crossing na sila. Sali mo muna, call. Ito ako. Oh, Kapit ako sa'yo. dito na, Ah, makakit na sabi mo sa ako. slide, oh. Macro. Sige, Wala. macro lang. Hayaan nyo sila. Wala, tabi mo ako lang. Paano eh? Takay na, sorry tito. Nandito si ano. Si Boss D, pa-adapt nga na itong ano, XO1. Yes. Okay, macro. Macro lang. Ang nipis natin. Ito lang wave ko. Ito lang. Wave natin. Ito lang. Okay, macro nga. 3, 2, 1, Sonic Race nga, Sonic Race. Macro. 3, 2, 1, tara baba. 1. Up. Atras agad pagka 1, ha? Atras. 3, 2, macro. Akit. 3, 2, 1, tara baba. 1. Up. Artosa. Wag na, akit na agad, ha? Akit na ulit, Pitasan lang muna, pitasan. Okay, macro. 3, 2, 1, baba. 1. Up. Wala Ayun, akong abutan nyo na yan, party. oh. Sige, atras. Dahil dyan, Pa-adapt dyan na naman muna muna, kayo. XO1. Yung XO1 po. Okay, Hindi, macro lang, macro. Ito na lang, call. Tsaka na. Sige na, okay na. 3, 2, okay, macro lang. Okay, macro lang. 3, 2, ang baba. Ako na lang. 1. Up. Sakto yan, ha? Atras. Walang sasagad. Sige, pitasan. Balikatan lang, oh. Filteran nyo. Wala, yung filter, uwi ata, ibig sabihin nun, eh. Ito nga, macro lang. Okay na ba yung mga party? Pa-adapt naman yung mga walang party, oh. Huwag nyo na pagdamutan, oh. Para makapalag tayo. Sophia, Dexty, XO1. Wala. Itudota ko na lang to. Tara na dito. Enjoy ka. Mag-i-scout si Okay Boss na, Ben. wala Halika na. dito. Nag-out Ha? na ako. Makakabalik ka naman eh. Tara na. Sige, macro. 3, 2, 1, tara nga. Kuweba. Bisubio, walang party. Call. Puro archer kasi kasama natin. Wala silang masalian. Puno rin to sila eh. Bisubio ako, lo. Tetay na lang. Sali mo tetay. Tayo dito nga tayo, kuweba tayo. Dalawa slot dito to, yun. Isang nawala. Dami na DC, si Ares.
Pops DC. Nag-login lang ako. Okay, macro. 3, 2, 1, tara. Upper base nga. Sa gitna. Ang anong nipis natin, King. 240 lang bulugbog. Ano to? Okay, macro lang. Buhay. Wag. Nag-Sonic Ray. Sakit. Sagad niya taas. Okay, pa-expert natin Sonic Race. Nakabukod pa tong ano, NYPD. Filtran nyo. Macro, 3, 2 ang baba, 1 up. Okay, tutok lang, max reach lang. Walang sasagad, filtran nyo lang. Ayun muna, wala na yun. Kaya pa, filtran nyo lang. Nakaplo masyad. Ubus. Ubus sila. Ubus pala tayo. Madami. Bago wala tayong pang wave, 2 party lang. Okay, revive kayo. Laruin na lang natin, gang. Kayanin. Okay, babs lang. Okay, macro. 3, 2, 1, tara, abante. Kuweba lang. 3, 2, 1, tara, baba. Sige, sakit nyo, baba. 1, up. Sige, tara, palag natin. 2, up. 3, up. Sige, bawas tayo. Sige, palag nyo lang. Sige, revive lang na revive. Ito yung nasa baba. Nipis. Tara, kuweba. Sige, yun yung namamroblema din sila sa Archer. Nasusunod na sila. Asyang sa baba. Wala. Yung 2 party natin, magsabay-sabay na tayo. Dito lang, upper base lang. Upper base lang, tara. Kaya naman natin dumamage pag madami tayo. Tara tayo dito, upper base. 3, 2, 1, tara, image na. Baba, tara, meron pa sa baba. Panalo doon nasa baba. Tara, palag natin. Ito. Akin na kasi, hirap ayain niya itong NYPD. Ito pa ito. Utang Okay, ina. lower base. Ako lubos to mga archer. Oh. Nauubos sa macro. 3, 2, 1, tara, bante. Tara, tulong tayo doon. Lower base kalaban. Tara, tayo naman pamiltar game. Huwag iwan, 1, up, 2, up. Dito lang. Antayaan niya Archer may pagpitasan. Makabawas yung mga yan. Ano ako Sige, rin? macro nga. Nag-move Macro sa ka. left. Sa left nila nag-move. Macro, 3, 2, 1, tara, akit. Tara, ito party ng balagbag natin, akit. Tara, akit. Yan, nandito nag-left. Ayan, Tutok gumagapa, 1, up, 2, up. Ito kahit hanggang gumagapang lang, hanggang sa gumagapang lang. Mahaba. Wag na, balik pinanggalingan, wag na. Pakabalikan na Pabalik kayo. na sila, pabalik na sila. Macro, sakto lang, may Archer dito, tara. Dito lang, macro lang. Okay, macro lang. Macro, 3, 2, tara, 1, up, tara, may Archer, 2, up, 3, up. Nauubos, ha? Nauubos tayo. Kampi ako. Mahirap nga to, gang. Nakakalas yung kabila. Wala, hindi natin mo-counter yan. May PD yun eh. Wow, congrats Ron. Ay, Ken ha. Palaban ka dyan ha. Gusto mo sabayan natin yung Archer. Ipag-gawin natin pain. Upper base. Critical setup nila. Yeah, upper base lang. Yeah, paps lang. Tingnan mo sila Enzo, nakikisama, nag-PM ako. Saan tayo dun sila? Kaya to, 3, 2, 1, tara baba. Tara, may Archer naman tayo pang ubos eh. Kahit makapitas lang tayo 2 party. Macro.
Gitna lang. Kaliwa. 1. Up. Kaliwa. Unahin nyo tong kaliwa. Mas manipis to. Mas manipis to kaliwa. Ang ina nag-atrasan. Ayop ka kayo. Inang walang kwenta yung sig archer nila, parang natitisod lang. Ano pa ako ni restaurant? O gago, lalo hindi ako, namatay ako. Okay, tara, per base. Ano, base lang. Archie tayo. Dito na lahat. 3, 200 MH. Tara, per base. 1, up. Ito, sumobra na mga to. Gabante, 2, up. Wag na. Makro ka lang. 3, 2, 1, tara baba. Tara. Papa. Sa kanan. 1, up. Sa kanan, unahin nyo na to. Sabay to gitna. Sabog tayo. Ito, party na lang tayo. Magkasundo tayo. To party lang tayo eh. Sabi ko kanan, may nasa kaliwa. Yeah, revive lang. Libre lang yan. Okay, revive. Ano tayo? Okay, full buffs. 3, 2, 1, MH, 3, 2, 1, upper. Ayun na, padumikit. Tumakro. Gago, naka-general yan. Kita nyo yan. Tara, left side tayo. Hawak 1. Okay, hawak 1 lang. 3, 2, 1, tara kaliwa. 1. Up. Dinasok ng archer yung kanan. Kaliwa lang tayo. Focus kaliwa. Harap na likod. Upper base natin. Upper base. Palag nyo lang. Dito lang tayo sa upper base. Upper base lang. Palag nyo pa. Nasa likod Okay, tayo. Mapalag pa kami sa upper base. Mapalag kami. Meron pa ba dyan? Marami ba dito? Dito na yung MVD. Okay, upper base. Okay, palag nyo lang. May mga kampi pa kayo. Okay, palag nyo lang. May darating pa kayong kampi. Ipalag lang yung gang. Ipalag nyo lang. Nauubos ha. Okay, macro. Tara, habol tayo upper base. Kahit gapang muna, Panalo na kami dito. Kahit gapang lang. Upper base lang. Okay, upper base. Gago, ito nakakamay. Okay, upper base. May isang two party nakakanga sa baba. Okay, macro. 3, 2, 1, MH nga. Macro. 3, 2, 1, tara baba. Okay, hawak 1. 1. Up. Gitna. 2. Up. Balag lang. Okay, balagbag nyo lang. Andiyan ang mga kampi natin. Hanggang ano yan. Hanggang crossing, balagbag nyo. Hanggang crossing. Wala na nga abante, dito lang ha. Likod lang. Macro lang. Lower base natin. Okay, lower base natin. 40 na lang naman. 30, macro. 3, 2, tara, lower base kalaban. Sundan natin NYPD. Pumapalag NYPD. Gitna. MH. 1. Ayan ulit 2. Up. Okay, bante. 3, 2, tara, bante nga sabay-sabay. Yeah, bante sabay-sabay. Sabog-sabog din naman sila. Pag hindi nakaka, Ayun yan. Roy. Putang ina. Ba't filteran nyo, gang. Filteran nyo. One up. 1. Up. Nice one, bangis. 2. Bak. Up. Walang F-12 eh. Tagal niya bumelo eh. Tara, abol tayo lower base. Tara siya, gapang. Sabay tayo para di boring. Iyan oh. Ay, Dugi, may sundo. Aray ko. Aras na kami, Tol. Dito lang kami. Dyan lang tayo. Pag man dyan pa ba kampi nyo? Okay nga, give Dito us pa, one mga na madam.
Nakalambo yung sundo ko. Oh. Gila, overbeast tayo kalaban. Sabog-sabog din naman kumandil eh. Yung party lang din naman yung may kumanda MP dun eh. Diba? Ikaw, Leon, clear yung top. Clear yung up. 3, 2, tara kanan. O, party ko, saka na tayo maglaro sa kuweba. 3, 2, tara, pasok tayo kuweba. Kaliwa. 1. Up. 2. Ito, upload na si Supreme, oh. Balik kuweba, balik kuweba. Balik kuweba. Likod na. Likod. Ikaw da. Nauubos ha. Nauubos ha. Nauubos gago. Nauubos. May reason na ba yan? So, sundo ulit to. Game palag, kuweba. Pare, labanan yung kuweba. Pumapalag kampi yung kuweba. Game dito si Kuya Aaron. May namatay pa sa party ko. Revive nyo na. Next team may party, diba? Pepes pa kami nakakawin. Huwag ka mag-image. Hintayin natin si JD. Aray ko. Gago, nag-image ka. Ganyan talaga yun, sige ako. Oo, baba na mga kaibigan. Oh, Kuya George. Buboy. Wala na, GG na kayo doon. GG na doon. Ano, may two party na nakatakbo. Lower base. Tara, lower base. Talubungin nyo kami, Col. Andito na, papunta na yung EXO. Yan na. Tara nga, macro party Intersection. ka. Tara, dali, tara, macro. 3, 2, 1, tara baba. 1. Tara, 1. Wag na. Safe na. Balik lang. Upper. Upper lang. Intersection na yung yung main Benta na wave. lang. Tara, baba. Walang MH party namin, Col. Macro lang. Sige, tayan. Ang dami ng archer. 1. Up. 2. Up. Ubus ah. 3. Up. Tanga na yung archer gang. Dinaanan lang ng wave. Betlog, Babs ka. Palag tayo dito. Hawa ka lang dyan. 1 for 7. Makaro ka dito. Kaliwa. Tara, 1. Up. Lagi. Gogo na sa offer silang nagaling. Gagi, may nagreso sa amin. Yan, dito kami. Presyo na kayo pag ganyan. Ang dami namang bitter ng karakter na to. Kating-kating na ba kayo? Namun, dami din na yung nareso. Shoot mong autograph. Makro. Tara, Babs. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, upper base. Tara. May 2 party tayo. Tara, discarte rin tayo sarili natin kung dumidiscarte kampi natin. Dikit lang, oh. Paunahin natin sila. Gawin na rin natin pain, ah. NYPD, ah. Okay, mako lang. Okay, mako lang. Paunahin natin. Kahit putang ina sa likod. Putang inang yan. Wala man lang, ano. Yan na. Wala, labanan nyo lang ng filteran. Wala na tayong ano dyan, wave. Matay kami. Sige, labanan nyo ng filteran. Yung nabuhay dyan na nasa Discord. Filter lang. Huwag nyo subsubin. Col, kinain. Makahabol tayo. Kinain, Col. Papasok dito. Makro. Tara kanan. Tutok ka kanan. O gitna. 1. Gitna. Tutok gitna. 1. Tara. Bantay. Huwag nga. Wala tayong image. Tara, makro. Pops lang. Tara, makro. 3, 2, 1. Tara, makro. Ikot nga dito kaliwa. Makro ko. 3, 2, 1. Tara, ikot. 1. Up. 2. Up. Okay, palagi dyan. Ubus no, kaliwat kanan no. Nice one. Lamang na tayo. 200. Nice one. Ang ganda ng laban na yun. Tayo lang. Okay, Babs lang. Yeah, pababs. 3, 2, 1, MH. Tara na. Game na ulit. May Kami image na. naglalakad pa slide, Col, mga walang MH. Ay puta, abulin yan. Nice. Tara, sumakapal tayo. Compress nga, macro ko. 3, 2, 1, tara baba. Ayun no. 1. Up. Okay, biglayin nyo. Atras. Belo nyo. Okay na sa akin.
ina mo. Tayo ng pre. Ay, na yung Archer, oh. Ay, na yung Archer, kaka-image lang. Nice one. Dapat atras eh, automatic. Titira yung mga mabubuhay doon ng uwan din eh. Hindi niya sinagad, gang. Kaya balik lang dito, base. Balik, base. Okay, 3, 2, 1, may match tayo. Rapper base, upper. Upper. Bata, oh. Buhay ka bata. Na-raise ko ako. Dito sila sa baba. Yung macro. Tara, pitas tayo, hawak 1. Hawak 1, macro lang. Macro ko lang, dikit lang macro ko ito, macro ko. Dikit lang. Sige, dikit lang. 1, up. Atras. Dito lang, macro ko lang. Sige, macro ko lang ito. Pa-remage nga dito sa macro ko. Bago ako, nagsabay tayo. Nauna ka ata rin. Sige, dito lang. Dito mo na ron, ha? Sige, dito lang. Kopya. Oh. Okay, dikit nyo lang, hayaan nyo lang. Tis lang, antayan lang. 1, up. Yun na. Atras pagkawan, atras. Pa-hold down, macro ko ito, macro ko. 3, 2, 1 sa pababa, 1. Gihabol, 1. Up. Atras ulit, pa-hold down ulit. Sagad nyo dito sa pinakatok-tok. Habol lang dito yung namatay, balik lang. Balik lang namatay. Okay, macro ko lang. 3, 2, 1, tara kalate. Okay, kalahati lang. Okay, makakatirin yung mga yan. At dito tayo malilikuran dito. Okay, hawak 1. Up. Atras, pagkawan, atras. Tango, hindi namatay yun. Cheater yun eh. Okay, hawak 1 ulit, 3, 2, 1, baba. Wag. Dito lang. Okay, 1. Up. May max no rope. Atras pagkawan. Atras, pa-hold down. Sagad ang atras. Out. Dito lang, makro ko lang. Subukan daw. 3, 2, 1, tara baba. 1. Up. Ayun o, sakto ulit kayo oh. Atras ulit, atras. Gitna lang. Dito lang, gitna. 3, 2, 1. Wag. 3, 2, 1, baba. 1. Wag. Hintayin nyo ulit mag-lure yung Archer. Nalalagas yan. Macro. 3, 2. Okay, macro lang. 1. Up. Atras. Okay, hawak 1 lang. 1. Up. Ano? Atras. Si Kuya. Balik. 3. Up. Atras ulit. Balik. 1. Up. Nauubos ha. Inabot ako gago. 2. Up. Gagod ah. Ay, hindi. Wala. Tapos gago. Sige, revive. Sige, revive. Nauubos yan. Wala na. Puro epis na nasa likod yan. Sige, revive. Hindi makaka-revive basta yan. Dali. RG tayo. Bis. RG tayo. Hindi nila alam. Bis. Boy, mas malakas pa boses mo sa akin, boy. Ay, gago na on mic pala ako. Gago, sorry. Macro. 3, 2, 1, tara image. Hindi ako ron. Rapper base. Gago. Macro lang, pakapal. 3, 2, 1, tara gitna. 1. Wag. Madami. Gago. Madami. Ay, dito na pwede yan. Macro. 1. Tara dito, dikit kayo. 1. Nakakita paano sumingkin ah. Wag. Isa pa, 1. Ligutan nata ng MIPD ah. 1. Ng mga popo. Pag may lumista matik na Para-image yun. dito. Sa macro, para-image. O, tirito 1, takarakan, labas kanan. 1. Up, sa kanan. 2. Up. O, tutok na gitna. Tutok gitna. Ano pa? Crossing pa. Manayo pa sa crossing. Kaliwa. Kaliwa. Yun na, inubos na. Dito sa gitna. Binabaligmag ko sa gitna. Patulong naman sa crossing Wag, wala pang tutulong sa akin. Nice one. Sana. Lower base Meron natin. pa dito sa sa bisa. Putang ina mo. Lower base natin. Ano na yan? Lower base natin.
Di ko na ba sinigaron? Lower base natin, udang na to. Ay, likod. DDS, likod. Likod. Taboy. Unat, gago. Ay, hinanigin, putang ina. Tara, upper base. Tatakbo kasi, bubo. Upper base. Maganda na yung laro, ha. Nakakapalagin tayo, ha. Tayo ng ano, 250. Wala naman ng skill eh. Side. Tangina, naglaro wala ako, lumakas kayo ah. Yan, Yun, oh. Yan ang hinihintay, eh. Tangin na, gagong-gago. Buong katawan ko, putang ina to. Upper base. 3-2 tara gitna. Gitna. Hindi tayo maliliguran dito sa gitna, eh. Baba. Wala Andiyan dito, na boy. the upper gods. Ano, crossing yan, pwede crossing awayan yan. 1. Dito. Gago, Gago, tara, dito natauhan na sila. Yawak 1. Pakapal nga mo na macro ko. 3, 2, 1. Tara, kaya 1. Hawak 1. 1. Nawala, ayaw na, nag-quit. Gugu. Dito lang. Macro ko lang. Dito sa kanan. Likod. Ito, likod. Likod. 1. Up. 2. Tingin sa ano lahat. Up. Pareso. Ron, reso mo ron ah. Kaku. Wala na, 1 second na lang. Puta yung mabot. Ang tagal mo Dito lang tayo. Tangina mo, 300k ka lang mamaya ron. Tagal ng reso mo. Ganyan talaga yan? Ganyan. Macro. Pate ko. Yung party natin dito. Macro. Sige, didiscard tayo sarili natin. Panangga natin yung mga yan, oh. Dito lang. Ba't kayo bumababa? Baba tayo. Sige, samahan natin. Sa likod ata eh. Yan, samahan mo lang yung goal. One. Ayun na! 2. Ayun na! Up. 3. Saan kaliwa? Up. Hawak ko yung kaliwa. Nauubos na. Nauubos. Palag nyo lang. Yung Palag nyo lang. kaliwa. Madami yung kaliwa. Tibayan nyo. Ay, si Bangis. Magkatabi tayo. Ibalagbag mo lang Bangis. Ubus natin. Uubos to mga to. Uubos to. Okay na. Ubus to yun. Kanan pa. Kuya Ben. Nice one, Kuya Aaron. Tama yung iniidabal mo. Ang lakas Si ng Kuya mata Ben. maglaro, no? Lower base kalaban. Ba't ganun? 50 pa rin lamang. Ang inang yan. Paligatan lang, goal. Di, 60 nga kanina yan eh. 40 na lang, oh. Ang inang tigas na ito. Yung dex type na hangnim kasi ito, eh. 45 na lang, 45. Ayun, 44. Lower base kalaban. Yung 2 party natin. Hindi kayo. Hindi kayo matcha oh. Likod ah. 1. Up. Sorry. Ayun, dagdag kill yan. Hindi akong dami. Botol, oh. Tara, dawin na kami dyan. Lower base. Balik tayo lower base natin. Ito si War, oh. 147. Andito kampi natin. Balik tayo lower base natin. Traken, 147. CD. Yung long CD. CD. Ayun na, ready 1. Si Sophia. Balik na dito para maka-backup tayo agad. Nandito rin NYPD, oh. Atras tayo, gago. Andyan na, ang dami na kun. Okay, macro. Macro 1. Abante 1. Andyan na, kasalubong yan, ha? Wala, hindi tumuloy. Macro ka lang. Dapat pala yun, mga... Kaliwa. Tara, kaliwa. Gusto yung shake natin, gago. Then, dito ka sa kaliwa. Ito. 1. Up. Gago, burada tayo dyan, Jing. Kaya yata. Tangin na. Dat pala yung nagaan natin punta doon. Gago, sala. Ang na ikot na reso. Reso pa. Nice Swerte. one. Tamang reso yung ano. Gago, naglog. Huwag niyo muna ako reso, agad mag-up ako. Putang ina mo. Tara, base. Ano, 60 lang naman, gang. Wala, dat pala. Tinakuha na natin yun. Filter sana pababa. 3, 2, 1, tara, image. Sayang, habol na sana yun. Upper base. Yung trade pa sa akin, di ba? Yung trade ball. One up? Intersection lang. 1. Pero
Meron yan. 1. Diretso 1. Up. 2. Up. Okay, puta. Tong inong yun. Totoo ba yung kaliwa lang na dalawa pumatay? Huwag yung malas. Huwag yung matras. Yan, wala. May reso? Filter yan, oh. Filter yan, oh. Reso. Filter yan, oh. Filter again. Filter lang ko. Filter tayo yan. Papasukin nyo lang. Yun na, 1 up. 2 up. Yun nga. Ina mo. 3 up. Bebetlog. Eh, may baka pa tayo dyan doon. May video. Pababa na. Pupunta na dito, Aper, yung mga namatay. Rapper. Yeah, per pa. Mas mabilis na Tayo na. magpapaigin eh, no? Hindi ko na. Yan tayan. Pwede lang umapatay ah. 80 lang. Yan tayan. Okay na kayo? Okay, Babs. 3, 2, 1. Tara, MH. Baba. Love dito. Dito na, crossing. Uy. 1. na. Lag. Wag. Dito muna, macro lang. Hindi na buti na view. Paunahin natin yung ano. NYPD dito kanan, no? Dito right side. Macro ko. Yun na. Ito, macro ko. Tingin lang macro ko. May discard din tayo. Dito na sila. Sa kaliwa. Wag gitna, 1. Up, gitna, oh. 2. Up. 3. Up. Dito sa kanan, no? Dami. Ang ina kasing NYPD dito eh. May hiwalay pa ang puta. Putang ina mo, binugtog ako ng 10 katao. Uy, di mo mahabol, boy. Balik kami ni Sia doon naman doon. Yeah, macro. 3 to 1 MH. 3 to 1 tara. Upper base. Ano ganyan suot mo, tapos may cash 8 set. Yung ano. Tara, gitna lang. Hayaan nyo malor nila. Hawak 1. 1. 1. 1. 1. Bahil oh. Bading. 1. Bahil Okay, bading. dito lang. 1. Up. Wag nyo tuloy. Wala. Alam nyo naman kung may matitira sa wala eh. 1. Up. Ayun o. Umarap no. Atras. Putang ina mo, nadamay ako. Pa din. Kaya 3, 2, 1, tara balik. 1. Up. Tapos atras ulit sagad ah. KO. Ay, tangin ang hirap. Sobrang konti natin. To parto. Putang ina. Okay, balik lang dito. Balik. Wala na. 150 na. Trenta na lang kanina. Putang ina. Kaya nga eh. Okay, macro. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara kanan. Eto, sa kanan tayo kanan. 1. Up to mga nasa kanan, no? 2. Up. Dito na, gitna na. Wala. Tang ina, wala. Kami lang. I-revive lang. Laman lang highlights sa mga archer na to na umuubos ng wave ang puta. Okay, macro lang. Diyan na kayo? 3, 2, 1, tara, MH yung mabilis ang kanan. Labas kanan. To 1. Up. 2. Up. Okay, bante nyo. Tara, baka may malagran pa tayo. Hawak 1. Pamid. Hawak 1. 1. Up. Ayun, buntot lang ha. Likod lang. 3. Up. Atras. Okay, revive lang. Balik. Mga laging eh. Talang talaga kaya natin. Okay, balik lang. Revive lang.
Okay na, kompleto na kabilang party. Okay, makro. 3, 2, 1, tara kanan. Tara kanan ulit. Nabs, DOD ka sa 1. Abot yan. Okay, dire-diretso na to ah. 1. 3, 2, 1, diretso hanggang baba. Baba, 1. Up, Moya. Atras na, wag na. Slow pa. Okay, sagad. 3, 2, 1, tarap likod. Balik, 1. 1. Up. Wag na, nakislow tayo. Okay, may inabot pa. Balik na, balik lang. Oh, buhay kayo, makro lang. Sonic Race nga lahat, Sonic Race, makro ka. Okay, Sonic Race nga kayo, Sonic Race. Makro, 3, 2, 1, tara isa pa. Baba, 1. Wag, gitna lang. Huwag inubo sila oh. Gitna lang, 3, 2, 1, tara baba. Kaliwa, 1, up. 2, up. 3, up. I-spam nyo. Palagbag nyo na. Gitna, right side. Okay, hindi. Naka-off pa rin. Dark Cosa. 3, 2, 1, may image pa kayo. Tara, crossing. Kita tayo gitna. Kita tayo gitna. Sagad nyo, gumagapang, sagad nyo. Nabs, combo mo, Nabs. Ito ako makabitawan. Kinakancel ako nito, katabi natin. Inantong hell na to, sayang oh. Yeah, tara. Crossing, balik crossing. Balik crossing, rematch tayo. Diyan kayo, buhay pa ba kayo? Party ka? Tara, lower base na lang. Lower base natin. 140. Labo na to. Pero baka himala pa. Tara, makro, kanan tayo, kanan. Ito. Oh, 1. 3. 1. Up. Mga bababa lang. Atras, 2. Up. 3. Up. Hindi ko na mapigilan yung wave. Dami. Boom! Takbuhan na boy! Tara, abal tayo. May kasabag-sabag doon. Base. Ala, dyan na sila. Namatay lang. Ang pangit ng timing lagi no, nakababa na pag nandun tayo. Okay, makro. 3, 2, 1, MH, 3, 2, 1, tara, upper base. Makro, 3, 2, 1, tara, gitna. Okay, baba na. Nakababa na kampe. Dito lang, buka nga. Okay, dito lang tayo. Makro, 3, 2, 1, labas nga dito sa buta sa kanan. 1. Up. Putang ina, ang kapal gago. Sa akin. Akala ko, exo lang. My bad. Okay, palag. Palag. Gusto ko nga dyan, gago 2-7 lang. Sabay yung 2 brawler, patay ah. Okay naman. Akala ko, exo lang yung game. Okay. Babs tayo, habol tayo. 3, 2, 1, MH. Upper base, tara. Tara, yung ano lang, yung kaya humabol, 1. Ito, meron dito, 1. Ito, 1. Up. 2. Up. Makasin nyo. 3. Up. Uy, gago, miser pala to. Wag na, dito lang. 3, 2, tara baba, 1. Up. Gago, ang dami na naman nila, gang. Meron pa, makro ko. Yeah, tara, makro. Makro, siya. JDN. 3, 2, 1, baba. 1. Gago, binugbog na Kanan, yung one. dito. Up. 2. Tangina na, i-regain tayo ng war. Gago, naka-off ka pa rin. Pukin hanggang kailangan mag-off. Patapos na yung laro. Tara, upper base. Tara, balik tayo upper base. Hindi mo sayang reso sa'yo, bubo. Nagpapa-member ka ba, Kol? Ha? Kailan na? Ito, 1. Ayun na, gago. Pag makro lang. Okay na ba lahat? 3, 2, 1, tara, baba. 1.
Up. Tara si Aris, nututukan na lang. Atras. Mister to. Atras, gitna lang, gitna. Gitna lang. Okay, dito makro. Ito makro. 3, 2, 1. Awag dito lang. Awak 1 nga kay Pael. Na chrono. 1. Up. Uy, tungin mo na buhay. Atras, akit. Pakul down. Gago. Nabuhay gago, makro. Patay siya ano yun. 3, 2, 1, tara baba. Gitna. Dito lang. Okay, dito lang. Gago, 1. Up. Wala na akong kasabay na ito. Wala yun. Kaya tumira ng 1 kay Arctosa. Alam niyo, miser yan. Ay, kaya. Yawa. Susubsub talaga ng katawan nun, miser yun eh. Okay, Babs. Revive. Revive, gang. Revive yan. Okay na, kompleto na kayo. 3, 2, 1, MH. 3, 2, trapper base. Ay, pukiring na mo, wag gago. Nice Sayang, dog. Gol. Tulog sana yun. Tangina, wala eh. Kapal eh. Tamakro lang. Kaliwa. Okay, makro lang. Dito lang, tutok lang kaliwa. 1. Up sa kanan, no? Pugo, sobro ano ko. Okay, pasok lang, makro lang. Ito pa, makro. Meron pa? Tutok kanan. Okay, tutok lang. Hawak 1. Tagal naman umikot ng archer. Okay, makro ka lang. Pabalik kaliwa, mas maluwag sa kaliwa eh. 1. Saan yung archer natin? Okay, 1. Up. Wag. Hawak 1. Okay, totok lang kaliwa. 1. Ito, pumasok. Okay, 1. Up. Ito na, yung mga lumusong pa lang, oh. 3. Abante nila. Tamahan kami sa leeg. Okay na. Sinubsub tayo nila mo, Yakol. Ito, Roy. Okay, makro, dali. Bangon, dali. Ito na, 3, 2, 1, MC nga kanan. Dito, labas tayo kanan. Kanan. Tingnan mo natin kung dito na. Wala pa. Mid na, pinasok na mid. O, tara kanan. Ayun na, 3, 2, 1, tara, bati nga dito. 1, up. 2, up. Ang sayang. Sige, bangon lang, makro. Yung kalaban, yung kampi natin pumapalag, makro lang. Tara, isa pa, magkasundo tayo. Makro, dali. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tara, kanan. Kanan. Okay, 1. Up. Atras. Pabulin nyo. Ay, hindi ma-memorize yung 1 sabay atras. Yeah, revive lang. Isa pang ganun. Mauubos din yan. Pumatay na lang tayong para medal. Okay, bangon. Combo 696. Combo. Dito dali. Combo. Up. 3, 2, 1, MS. 3, 2, 1, tara kuya pa. Ubus na sa labas ha. Okay, makro. Ken. Sa kanan, Ken. Dito, makro. Ito si Brawlers, 1. Up. Tara po, ay na talaga ba? Ay, nako. Hirap. Dito nga muna tayo bilog. Makompleto tayo. Dito tayo nakompleto. Tara, bilog. Tara, bilog.
Makapatay man lang tayo. Tara, bilog, macro, dali. Macro. 3, 2, 1, MH. Macro. 3, 2, 1, tara dito kaliwa. Tara, ito. Wag. Kita kayo. Kapal masyado. Okay, macro ka lang. Sa kaliwa, sa lubong kaliwa. 3, 2, 1, tara kaliwa. 1. Wag. Dito lang, macro ko lang. Gitna, 1. Up, mga nasa harap lang, 2. Up. Okay, macro ko lang. 3, up. Ito, mga abot ng range, oh. Macro ko. Isa pa, 1. Up, kaliwa. Macro. Okay, bangon. Yung mga nakasabay lang. Sa kaliwa ulit, 1. Up, Lamboya. 3, up, AJ. Ano palang oras, King? Medal, 2 medal pa rin. Nice G. Sahod, sahod.